Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah, Tuhan semesta alam. Sholawat serta salam semoga senantiasa tercurahkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad SAW. Wahai saudaraku, pernahkah kalian merasa didatangi seorang pengemis, lalu karena penampilannya yang kotor atau permintaannya yang dianggap mengganggu, kalian menghardiknya atau mengusirnya begitu saja? Hati-hati, jangan-jangan sosok yang kalian usir itu bukan pengemis biasa. Jangan-jangan dia adalah tamu khusus yang dikirim langsung dari langit untuk menguji seberapa besar kasih sayang di hati kalian. Di zaman sekarang, banyak yang tidak sadar bahwa malaikat bisa saja menyamar menjadi manusia yang paling hina di mata kita, hanya untuk melihat apakah kita masih layak menerima rezeki yang lebih besar dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Banyak yang menyesal seumur hidup karena gagal dalam ujian singkat ini. Apakah kalian pernah bertemu dengan orang yang punya ciri-ciri aneh seperti ini? Simak baik-baik sampai akhir agar kalian tidak salah langkah lagi. Namun, sebelum kita bongkar rahasia besar ini, mari kita luruskan niat. Ilmu ini sangat berharga dan jangan sampai berhenti di Anda saja. Silakan klik tombol like dan subscribe sebagai bentuk dukungan Anda dalam menebarkan kebaikan. Jangan lupa bagikan video ini kepada keluarga atau sahabat. Siapa tahu melalui jemari Anda, orang lain jadi lebih menghargai sesama, dan itu menjadi amal jariah untuk Anda. Dan satu lagi, saya ingin menyapa para pejuang iman sekalian. Coba tulis di kolom komentar dari kota mana Anda menonton video ini. Mari kita berkumpul dan saling mendoakan agar kita semua dijauhkan dari sifat sombong. Sudah, mari kita mulai pembahasannya. Saudaraku yang dirahmati Allah, kita harus paham bahwa malaikat itu makhluk cahaya yang sangat patuh. Mereka tidak punya nafsu makan atau minum, tapi atas perintah Allah mereka bisa mengubah wujud menjadi manusia. Tujuannya apa? Bukan untuk meminta-minta karena mereka lapar, tapi untuk menjadi cermin bagi hati kita. Malaikat Mikail sering mengutus para tentaranya untuk menyamar. Saat mereka datang dalam wujud pengemis yang membutuhkan, disitulah iman kita sedang diabsen oleh Allah. Kalau kita memberi dengan tulus, rahmat turun. Tapi kalau kita menghina atau merasa lebih tinggi dari sang pengemis, maka kita sedang menutup pintu rezeki kita sendiri. Ingat, malaikat tidak butuh uang kita. Mereka hanya butuh bukti bahwa kita masih memiliki rasa kemanusiaan. Saudaraku yang kucintai karena Allah, secara kasat mata mereka mungkin terlihat seperti orang susah. Namun bagi kalian yang jeli, Allah meninggalkan tanda-tanda kebesarannya pada fisik mereka yang menyamar. Perhatikan baik-baik.
Yang pertama, rambut dan wajah yang tenang. Meski bajunya compang-camping, rambutnya sering terlihat rapi dan basah seperti baru terkena air wudhu. Wajahnya tidak menunjukkan rasa haus atau lapar yang amat sangat, melainkan ketenangan. Yang kedua, keanehan fisik yang sempurna. Jika kalian perhatikan telapak tangannya, tidak ada garis-garis tangan seperti kita manusia biasa. Telapak kakinya pun sangat mulus, tidak pecah-pecah meski berjalan tanpa alas kaki. Punggungnya mungkin terlihat agak bungkuk, yang merupakan isyarat dari sayap-sayap mereka yang disembunyikan dengan sempurna. Yang ketiga, lisan yang terus berzikir. Mulutnya mungkin tidak banyak bicara kepada kalian, tapi jika diperhatikan, bibirnya terus bergerak pelan. Mereka tidak pernah berhenti memuji Allah, bahkan saat sedang menguji kalian. Lalu yang keempat, isyarat yang menggetarkan. Biasanya mereka tidak akan minta uang. Mereka hanya minta sedikit air atau sesuap nasi. Jika kalian beri uang, mereka mungkin menolak atau memberikannya lagi kepada orang lain. Dan tanda yang paling sering terjadi saat kalian ingin mengejarnya kembali karena merasa ada yang aneh, sosok itu tiba-tiba hilang dari pandangan dengan begitu cepat. Saudaraku yang kucintai karena Allah, pesan saya sederhana. Muliakanlah setiap orang yang datang meminta pertolongan. Kita tidak pernah tahu apakah yang berdiri di depan pintu kita itu manusia yang sedang susah ataukah malaikat yang sedang mencatat amal baik kita untuk dilaporkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saudaraku yang dimuliakan Allah, ketahuilah bahwa setiap pertemuan dalam hidup ini tidak ada yang kebetulan. Jika hari ini atau esok ada seorang pengemis dengan ciri-ciri tadi mengetuk pintu rumahmu atau menghampiri kaca mobilmu, janganlah engkau melihatnya dengan pandangan rendah. Bisa jadi saat itu Allah sedang rindu mendengar rintihan doamu melalui doa pengemis tersebut. Sebab doa orang-orang yang ikhlas memberi saat dirinya sendiri sedang sempit adalah doa yang menembus langit tanpa penghalang. Jangan sampai kita menjadi golongan orang yang merugi, yang baru menyadari bahwa kita telah melewatkan tamu langit setelah sosok itu menghilang dari pandangan. Jangan sampai kita menyesal karena telah mengutamakan harta yang sedikit, padahal Allah Subhanahu wa Ta'ala sedang menawarkan keberkahan yang tak terhingga lewat tangan pengemis tersebut. Sahabatku, terima kasih sudah menyimak seluruh pembahasan ini. Semoga apa yang kita pelajari hari ini bisa bermanfaat untuk kita semua di dunia dan di akhirat. Namun, belajar yang baik bukan hanya belajar dengan teori. Belajar yang baik juga harus diikuti dengan praktek. Mari kita membaca doa Nabi Ibrahim saat menyambut tamu asing. Semoga bacaan ini menjadi wasilah
agar Allah melembutkan hati kita untuk menyambut tamu siapapun dalam hidup kita. Mari kita baca bersama-sama dengan hati yang khusyuk, dengan hati yang ikhlas dan ketenangan. Mari kita baca bersama-sama sebanyak 1000 kali. Salamun qawlum Rabbi Rahim. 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 Salamun qawlum Rabbi Rahim.
سلام قول من رب رحيم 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 سلام قول من رب رحيم
سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم
سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم
سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم
سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم سلام قول من رب رحيم